Aduh, bingung hari ini mau ngapain ya? Wah, ada Bang Dika tuh. Wah, tumben tuh dia belum keluar main. Ah, gua ajakin main ah. Bang Dika ganteng, kayak sekoteng, belum mateng. Hehehe, main yuk. Lah tumben Ki mau ngajakin main abang lu nih. Lah emang biasanya nggak Iki ajak main bareng gitu? Ah, bisa aja, biasanya makan main bae berdua kita. Lah iya sih, emang sih main bareng. Emang mau kemana sih? Wah, jangan-jangan lu mau ngajakin abang lu makan ya? Ya elah bang, pikiran lu makanan bae ah. Ya udah bang, ayo ikut Iki. Entar kita tahu kita mau kemana. Ayo, yuk. Ya udah abang ikut dah, ayo. Ki, kemana kita nih? Kita udah sampai nih bang. Lah berarti kita ke toko layangan ini Ki. Lah bukan bang, kita ke toko baju. Gimana katanya sih lu Ki? Tadi bilang udah sampai. Lah bisa abang ngecong bae sepanjang jalan dari tadi. Udah gitu diem-diem. Lah bukannya ngecong, biar tahu arah tujuannya kemana. Iya bang, arah tujuannya kita mau beli layangan. Lagi gua bawa duit, kirain gua mah lu ngajak gua mau main ke sawah kali, nyat pemandangan. Tak taunya mau belanja layangan. Udah bang, tenang, ntar Iki bayarin. Gimana ngebaik tuh ya, dibayarin sama adiknya sendiri. Iya dah, iya. Lu mah emang adik gua paling ganteng, paling baik. Pokoknya is the best dah. Iya dek, ada yang bisa saya banting dek. Wah, apaan pak yang dibanting pak? Waduh, ngeri kali pak. Waduh dik, ini yang dagang luar biasa nih. Garang sekali, garang, garang. Iya ya bang, buset serem banget bang. Tampangnya bang. Iya dek, maksudnya ada yang bisa saya bantu dek. Maksudnya bantu gimana bang? Ini jadi kita mau beli layang-layang bang. Oh iya, siap. Silakan ada pilih. Di sini banyak macam-macamnya layang-layang. Silakan dipilih ya, silakan. Oke siap bang, saya mau ke dalam ya, izin ya, mau milih ya. Bang, mohon maaf ya, gue jadi nggak enak sama lo. Lah emang ada apa? Gue nggak bawa duit bang, lupa tadi ketinggalan. Gue inget-inget ada di meja. Aduh gimana ya bang? Ah lu gimana sih Ki? Nggak bawa duit, ketinggalan lagi. Aduh gimana ya? Cari akal Ki, cari akal coba. Nah ini kan lagi hujan nih ya bang ya. Tuh udah turun tuh. Gimana kalau kita bilang aja bang nggak jadi ya, soalnya hujan ini gitu. Entah kalau kita bawa juga layangannya basah, begitu aja ya. Ya udah setelah lu dah, biar nggak malu kita ini. Aduh gimana lu sih Ki? Ki. Gimana dek, sudah ada layangan yang mau dibeli? Waduh gimana ya pak, soalnya hujan ini kalau saya bawa pulang nanti kebasahan nyampe rumah. Jadi nggak jadi aja ya pak ya, mohon maaf ya pak ya.